Rasmus Peetson, sel nädalal teist korda seisame sinuga siin selle sama koha peal ja teist korda on tulemus 0-0. Euromängus tegi see su tuju heaks ja vedas näo naerule. Täna vist nagu veab ka, aga natuke teistmoodi. Et, ega ta ju täna väga palju valesti ei teinud, aga pall ei tahtnud väravasse minna lihtsalt. Jah, et see 0-0 tõesti nii rõõmsaks ei tee. Et, ja otsalt midagi valesti ei teinud. Esimene poolega võibolla ise seal kinkisin paar sellist ärevat hetke vastastele, aga üldises plaanis ma arvan, et kaitses oli meil hästi. Ees me tekitasime momente küll, aga natuke oli teravsast puudu, seda oli tunda endal ka. Et, ei suutnud neid ära lüüa ja kure siis tuleb öelda, et seisis võibolla hästi tänases mängus meie vastu. Et, selle jõuga, mis meil täna oli, kahjuks ei suutnud ära lüüa. See teravuse puudumine, mida sa mainisid, oli see ka natukene mingi väike pingelangus ikkagi euromäng suur asi teie jaoks saite selle edasipõesu kätte või millest see tulla võis? Ma arvan, et mul endal kindlasti mäng oli siin alles just ju, et neljapäeval. Et võibolla sellest natuke vaimselt, aga jah, võib öelda küll võibolla nii, et natuke vaimselt oled väsind, et aga tuleb üles leida see värskus jälle uuesti, et ma usun, et euromänguks suudame selle leida jälle. Keeruline vastane ka ilmselt, et noh, tõenäoliselt oleks hea meelega treeneriga roteerinud veidi rohkem, aga Kuressaare vastu, nagu sa mänguvälsetes kommentaarides ka ise ütlesid, et noh, ei saa nagu minna kuidagi kergesti ja ei saa neid kergemini võtta mitte mingil juhul. Ei saa, et siin on ennegi näinud neid hetki, kus roteerid, mitte just meil siin praegu, aga üldse jalgpallis. Et meistriliiga ikkagi meil on väga oluline, et meil on need punktid ikkagi väga tähtsad, iga punkt ja ongi kahju, et siit kaotasime neid. No tegelikult teil muidugi tabelis seis on ju praegu endiselt hea, aga nagu sa ütlesid, et noh, te ei saa nii mõelda, et te peate ikkagi kolme peale minema igas mängus. Ei saa, ma usun, et kui me hakkame nii mõtlema, siis punktide kadumine tekib suuke lumepalli efekt, et hakkabki tulema niimoodi järjest, ma ei usu, et see on mõistlik niimoodi hakata tegema. Et iga mäng ikka täiega minna ära võtma nii kui võimalik. Nüüd ilmselt varsti lennukile ja Horvaati poole. Jah, teisipäeval. Ja tuleb jälle kõva lahing tõenäoliselt, ootate kõik ilmselt, et kuidas tugeva meeskonna vastu ennast proovile panna seal jälle. Jah, saab olema väga huvitav. Aitäh sulle ja jõudu.